Dyma Alaw, un o bandiau mwyaf newydd y scene roc Gymraeg. Ar ôl ffurfio ers rhai misoedd, mae'r band yn brysur iawn nawr yn paratoi at yr Eisteddfod genedlaethol, sydd ar stepen ei drws eleni. Dwi'n rili hoffi Mellt, Papur Wal, Candelas, amryw o bandiau gwahanol fel fi'n fan o Eden. Felly mae llawer o gwahanol, ond ni hefyd, bod nhw'n ysbrydoli ni'n hoffi roi jyst ein hunain ar cerddoriaeth. Mae'r Eisteddfod yn bwysig i ni a mae'n cyfle arbennig i ni wneud llawer o bethau ynglyn â cerddoriaeth a mae'n cyfle arbennig fel pobl ifanc hefyd. Ac fel band sydd newydd ddechrau, mae'r aelodau yn edrych ymlaen. Mae'n anhygoel fod ni'n cael y cyfle mor gynnar mewn bywydau ni, fod yn onest. Mae llawer o bobl sydd wedi bod yn gweithio am amser hir, ond nawr yn cael yr amser. Felly mae'n gwych. Os byddwn ni'n just band Saesneg, bydd neb yn poeni amdani, ond oherwydd ni mewn Cymraeg, mae'n llawer o cyfleoedd yn cael ei addangos ni. Meg yw drymraig y band, ac mae am weld mwy o ferched yn dechrau drymio fel hi. Mae'n hoff offeryn fi, dwi'n hoffi byrfyfyrio a peth fel hwnna. Dwi'n rili joio fe a mae'n neis bod yn rhywun sy'n gallu dangos i fel merched ifanc bod nhw'n gallu gwneud hynna hefyd, hyd yn oed os maen nhw ddim yn gweld llawer o drymwyr sydd yn merched. Gosod llwyfan am band newydd sbon, ac Alaw yn mynd o nerth i nerth.